Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para alim ulama, para masyayikh, kong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Ghufran Ma'lum, ajunan sè molja Kiai Fakhrur Razi Adnan, ajunan sè molja Kiai Haji Mukhtar Ahmad, ajunan sè molja Kiai Haji Abdullah Ramli, ajunan sè molja Kiai Haji Musawwir Hariri, sè molja sadhâjâ para kiai, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ ustad, sadhâjâ pangasuh pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam sè kasokan ikhlas alèngghi è pasaèmowan molja malem arè samangkèn, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi, tor abdhina ana'zimi, tor malar moghâ sadhâjâna èmolja'aghi sareng Allah. Sadhâjâ pejabat pemerintah, utamanya Bapak Kepala Desa Alas Kokon, Bapak Musleh sekeluarga dan sadhâjâ aparatur desa, sè molja sadhâjâ dzurriyah dhâri Bhuju' Bubut, èngghi Bubut. Sadhâjâ dzurriyah dhâri Bhuju' Butbut. Tor sadhâjâ warga masyarakat tor sekitar Dhisa Alas Kokon. Alhamdulillah, malem arè samangkèn kita bersama dipertemukan oleh Allah è sèttong tempat molja, tombuna orèng-orèng molja. Walaupun jhâ' sakènga bânnè kèng karna pangajiân, abâk berrit tempat ka'dinto. Karna tanpa terasa kaulâ ajunan teppa' ka manossa sè odi' di dua alam, dhunnya, akhèrat. Pong-pong ghi' ta' ngersèt ka akhèrat, papaduli ka orèng-orèng sè ampon bâdâ neng akhèrat. Sèngghâ kaulâ ajunan ghu'-lagghu' èparèngè saè mènabi ampon ghubâr dâ' ajunanèpon Allah. Para rabu, abdhina bukan pertemuan perdana malem arè mangkèn, tapi pertemuan kedua. Sataon jhungadâ'ân jhughân alhamdulillah bisa tapangghi sareng warga ka'dinto. Taon mangkèn ghi' èadhini polè bisa tapangghi è dhâlem suasana, alhamdulillah, sè jâèpon istilah orèng Indonesia new normal. Mangkèn ampon normal anyar, artèna ghi' buru bârâs. Kaulâ ajunan èparèngè sehat, èparèngè lanjhâng omor, jhâu dhâri panyakèt, malar moghâ dhâr terrosa sehat, dhâr terrosa salamet, bân dhâr ghi' èparèngna lanjhâng patobhâdhân. Barokana Bhuju' Butbut. Para rabu, èmot dâ' ka sahibul silsilah, sahibus silsilah, Kiai Haji Musawwir Hariri ghi' buru. Kaulâ mèkkèr, para rabu, mè' pas bisa hafal. Mon ghulâ ngo' nasrep, Pak. Tèghâl makè pamanjheng ghulâ. Jhâ' dâpa' ka Mekkah, yâ. Bân ka'dissa' para rabu bhuju'na binè abdhina. Bhuju' Azhar asmana. Èngghi sèdhâ Bhulângan. Keturunannya banyak, dzurriyah-dzurriyahnya banyak, menyebar di Pamekasan. Bin Nabi dari toronan ka'dinto sampai menyebar ke daerah Sumenep. Bahkan Bupati Sumenep ka'dinto sampai dua kali berturut-turut, èngghi ka'dinto Kiai Haji Romdon Siroj, beliau juga keturunanèpon. Alhamdulillah, ghi' bhuru èsebbhut. Bâk seggher atè. Berarti ghi' mèlo kèya. Makè ngampong ka binè. Apa yang bisa kita petik pelajaran malam hari ini? Pertama, kodhu bâdâ orèng sè khusus menghafal silsilah kadhi sè ghellâ'. Karena terus terang, di beberapa kabupaten mungkin hanya satu dua orang yang bisa punya kemampuan seperti beliau. Padahal ka'dinto pakonan dâri Ghustè Kanjeng Nabi, ghellâ' hadis ampon lastarè èdhâbuwâghi. "Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum." Ajhârâ dhibi'in kabbhi dâri nasab-nasabbhâ dhibi'in kabbhi sè tojjhuwânna bisa nyambhung nasab-nasab, rahim-rahim, keluarga-keluarga dhibi'in kabbhi. Dhinèng samangkèn ka'dinto para bapa', para ebhu, na' poto kaulâ ajunan yang sangat merisaukan kita, memprihatinkan, ka nyamana eppa'na ta' onèng. Sapa nyamana bapa'na? Pa' Durrahman. Ibun, Bu Durrahman. Ka'dinto ta' osa tanya'aghi bârâmpa tarètan bapa', bârâmpa tarètan ebhu. Ghân ghânèka bi' ta' bisa. Mangkana jâèpon mènabi nasab ka'dinto sampè' dihafal, sampè' tujuh ke atas, minimal lima ke atas, kènto barokana bhâkal toron. Mon ghi' bhuru lanjhâng nè, jhâ' ètemmo bân dupopon. Wah, luar biasa para rabu. Kèng mangkèn ampon sè marosak ka keluarga lebbi bânnya' katèmbhâng sè mateppa' keluarga. Napa? Status sosial. Soghi, mèskèn. Mon sè soghi makè sapolo popo èako. Kèng mon sè mèskèn, arowa ma' masè sapopona bâ'na, no. Pas ngoca', "Acora' iyâ." Kèng jhâ' ngalèng bi' Nabi ka Kè Musawwir èpangghi, gitu. Jhâ' ngalèng, paghun ètemmo, mon du popo tello popo. Ya, jhâ' rèng sapopo, du popo, tello popo ka'dinto para rabu ka rèng Madhurâ. Mènabi neng dâlem aghâma kan tarètan. Neng dâlem aghâma kan bhâlâ. Adâ' sapopo, du popo, tello popo, lèma popo. Kan bhâlâ kabbhi ka'dinto èngghi. Lah, pola mè' apol-kompol kadhi ka'dinto, kita bersama berusaha untuk mabhunga para bângaseppo kaulâ bân ajunan. Ya, samangkèn ka'dinto parappa'na ngabhungana bângaseppo. Pas ghi' ghellâ' èsebbhut sareng beliau. Silaturrahim ka'dinto para rabu cè' bânnya' manfaatta. Mahabbatun fil ahl. Masratun fil mal, mansa'atun fil athar. Jân maraket, jân cinta, la-bhâlâ nèka, Pak. Mon ètemmo, bâ, dhâddhi sapopo, bân. Apa iyâ ko' sapopo? Dhâddhi ri'-bâri'na sè tabra'an, sè atokar, ro atokar bân sapopo. Apa iyâ? Apa iyâ pabâli tang pèssè mon sapopo? Yâ èntè' ghâllu parembhâghân laèn jârèya. Masratun fil mal, dhunnyana jân berkembang. Dhunnyana jân saè. Kong-langkong mangkèn pajhât sè èkabhuto bab panèka. Perjuangan tanpa bâdâ panèka ta' bisa. Al-mal, dhunnya. Du'aaghi lakèna nè, sè akoca-koca. Malar moghâ dhâri parèng lancar rejekkèna. Karna nèka, yu, sè mangelola mon empèyan ta' ollè. Al-malu baina yaday imra'atin la yadumu abada. Dhunnya ka'ènto mon ètegghu' rèng binè', ta' kèra barokah. Anapa? Korang sadhâkana. Jhighâl pon, èyakonè kodhu ngako, jhâ'. Korang barokah. Tapè sabhâligghâ, para rabu, "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'ishu abada." Kèng mon na'-kana' kènè' ètegghu' eppa'na, ta' abit odi', èbhântèngngaghi. Rahasia umum nèka pon. Nèka sè ngemban ana' jhâ' rèng sampèyan. Kèng ghun ghulâ ghettonna, jhâ' rèng sambi negghu' balon. Ngemban ana'. Èdulâng pentol. Ma' ghi' bisa ngèdingngaghi pangajiyân. Lha nèka hebat rèng binè'. Mon lakè'an ta' bisa, jhâ'. Jhâ' di-ngodiyaghi. Parappa'na makanè mano' man-nyaman ana'na dâteng. "Dimma tang tas, Pa'?" Wah, ngoca', "Sapa sè asakola?" "Ta' tao, yâ, jhâ' engko' makanè mano'." Lha, ghânèka eppa' sè nga' nèka rèbek, lebur ka urusan bu'-obu'na mano'na, sampè' ghighir ka ollèna mano'na. Akopa. Atorra kèng pegghel kan ento, kè? Akopa. Bhender, ènggi? Mangkana mènabi guru PAUD, TK, TPA, TPQ, nèka pastè ibu bânnè bapa'. Makè la meller-meller, wah, ngoca', "Jhâ' mè-rammè." Wah, ta' stres, ta? Ma' stres rèng binè', jhâ' rèng ngaghâ' stres arojhâk è kellas. Ètemmo. Wali murid wah ngoca', "Peddhis, Bu." Èngghi peddhis, ngamponga, Bu, torè. Èngghi. Coba lakè'an sè wah ngajhâr TPQ, PAUD, musibah. Terros, terros. Mèrèng makè lè'èr jimmarèn. Ta' abit, yâ. Ta' abit. Sakalangkong, Ibu, sakalangkong. Dhâddhi, urusan dhunnya nèka torè du'aaghi, Pa'-bapa' dhâri parèng lancar rejhekkèna. Mala para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, èkalanjhâng omor. Insyaallah, lanjhâng omor. Ya, kita punya keyakinan nih, neng dalam akidah Ahli Sunnah wal Jamaah, kaulâ ajunan andi' keyakinan bahwa keputusan Allah itu bisa dirubah oleh Allah, kongang saos. Ya, sèra sè andi' keputusan? Allah. Sè ngobâ? Allah. Sapa ghi' kèra? Ya, jhâ' presiden ghuru ngangka' menteri mangkèn èpambu lagghu', andi' hak prerogatif. Padahal presidenna kadhâng bingung dhibi' kan, pas ngoca', "Ruwet, ruwet, ruwet." Apalagi Allah, "Yamhullahu ma yasha' wa yutsbit wa indahu ummul kitab." Ayatnya jelas. Dhâddhi, mènabi Allah ka'dinto kasokan ngosoda kaputusanna Allah, sè ghâdhuwân kaputusan Allah, sè ngosot Allah, ta' ollè ro'-noro'. Sè pentèng kaulâ ajunan adu'a pènta ka Allah. "La yaruddul qada'a illa du'a'u." Tadâ' sè bisa nolak pastèna Allah kecuali adu'a. Sehingga Abuya Said Muhammad ka'dinto abahas bab ka'dinto. Kemma santa' du'aan bân musibana. Kemma santa' musibana bân du'ana. Mènabi santa'an du'aan, burung musibana. Mènabi santa'an musibana, korang du'aan, tèbâ. Mala bâdâ kèyaè, maaf, ka'dinto salah satu mursyid thariqah Naqsyabandiyah kèng ampon wafat. Dhimèn ka'dinto jâèpon pernah acabis ka Kèyaè Prajjân, Bhuju' Abdul Alam mènabi ta' kalèp. Pokok Kèyaè Prajjân seppo, napa Bhuju' Abdul Alam, napa Kèyaè Prajjân, pokokna Kèyaè Prajjân seppo. Kènto pangènep. Ngènep sèttong kamar, pas èlèng-lèngè sareng bhuju' kènto. Lèng-lèngè, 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 sambi atowat-towat. Allah, Allah. Kalagghuna èparèksanè, sobbhu. Amèmpèn apa empèyan? Pas nyebbhut, apolong tèdung bân rèng binè' nèka, nèka, nèka. Pas adhâbu kèyaè, "Alhamdulillah, berarti pastèna sampèyan sè azina bân rèng binè' nyama nèka, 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 èpaburu ka mèmpè, la tidak akan terjadi lagi." Sèngghâ bâdâ kèyaè para rabu lebur maosan Ya Latif 129. Jâèpon mènabi maosan Ya Latif 129, makè akan terjadi takdir Allah sè jhubâ', kadhâng ghun èpaburu ka mèmpè, sè pentèng la terjadi. Parcajâ èngghi ta' parcajâ èngghi. Kan bâdâ kètab Al-Qirtas kassa. Bâdâ orèng ka'dinto acabis ka Yaman, kèng dâpa' ka Yaman sakè'. Sareng dokter èvonis, "Sampèyan nè omorra sabulân aghi', tadâ' pon matè." Acabis ka Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Abdhina jhâ' èpon dokter korang sabulân matèya. Kèng mon sabulân aghi' abdhina matè, bilâ palèman dâri Yaman, tadâpa' abdhina. Abdhina ghi' terro tatemmo bân binè, terro awasiat ka na'-ana'. Bâdâ'â ca'-bâca'an sè bisa nunda matè? Waduh, iyâ partanya'anna rèng lambâ'. Sapa mangkèn, saporana, palèng pas ghulâ pas ngoca', "Ghulâ mon andi' bâca dhibi' ta' èbâghi ka empèyan." Dhi-budhina Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad pas adhâbu, "Kaulâ andi' ghuru, asmana Sayyid Umar bin Abdurrahman Al-Attas, Sahibir Ratib Al-Attas. Nèka andi' bâca'an jhâ' èpon èparèngè Nabi Khidir." Bâca'anna nga' nèka, "Ya Latifan bi khalqihi, ya Aliman bi khalqihi, ya Khabiran bi khalqihi, ultuf bi ya Latif, ya Alim, ya Khabir." Ghânèka bâca terros. Yâ, nyaman la rèng la tako' ka matè. Èsoro napa bhâi ghellem. Makè soro ngella tellor kol 2 malem. Jâgâ. Jâgâ. Arapa? Tako' matè. Kol 2 malem. Jâgâ. San marè ngella tellor, ta' pas bâdâ kabhâr anyar. Kiamat malem Jum'at èko. Oh, ya Allah. La ta' tèdung sakalè. Adântè' kiamat. Kèto èbâca, "Ya Latifan bi khalqi, ya Aliman bi khalqi, ya Khabiran bi khalqi, ultuf bi, ya Latif, ya Alim, ya Khabir." Ollè sabulân tarèng jân sehat. Èbâca terros, èbâca terros, sampè' dâpa' ka romana. Dâpa' ka romana, marè awasiat, marè tatemmo bân binèna arassa pora kabbhi. Pas awasiat, jhâ' engko' andi' nga' rèya, otang rèya sè nga' bâjârin, wa' dissa warisan. Pamarè-marè, lastarè ka'dinto pas bâdâ hatif, sowara kèng dâ' orèngnga. Èdhing-ngèdhingngaghi acora' sowarana Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Pas adhâbu, "Ambu la jhâ' bâca la dâpa' ka bâktona." La nèka pas ta' èbâca, matè, pas. Ma' bisa? Jhâ' tanya bisa, jhâ' tanya bisa. Nèka urusanna Allah. Kaulâ bân sampèyan jhâ' ro'-noro'. Pola mè' samangkèn ka'dinto barokana bhuju', kaulâ ajunan pas salamet sadhâjâ. Pokokna lè pas salamet dâri bhârâng sè ko'-nako'è, èngghi. Kèng dahsyat panyakèt ghânèka, Pak. Dahsyat. Èpatoron bân Allah kèng terro maèlang orèng sè bong-sombong ghâruwa. Bânnya' orèng sombong ècapo' corona nè kercet. Bâdâ sè ngambuwâghi akalla, jhâ'ân asalaman ta' ollè. Sanèka. Bâdâ sè sanèka. Duwâ-duwâ cèngkol. Padâ saèyan, Kèyaè? Iyâ, iyâ, iyâ. Sri Mulyani bân Yusuf Kalla kan sering. Anapa, jhâ'? Tako' bâdâ droplet nampes ka tanang, mon asalaman, nolar. Jhâ'ân sanèka. Jhâ'ân akalla. Bâ, pas kalowar kabhâr anyar dâri dokter spesialis penyakit dalam, jhâ' pon penularan COVID-19 bânnè ghun dâri tanang malolo. Napa? Kento. Mara, maskerna dâ' remma jhâ' kento. Adâ' budhu, Pak. Budhu, Pak. Budhu, Pak. Makè apopo'na nyalodur. Adâ', Pak. Sè ngambuwâghin gawat, polana tokang ceramah. Mon ngonjhâng ghun korang sataon ta' mèlo. Magawat. Capo' bâdâ corona, haram 3 bulân ta' ngèssè sakalè, ghu. Alhamdulillah, neng-enneng è roma malolo. Napa sè èlakonè? Lockdown, lockdoor, smackdown. Lockdown ta' kalowar sakalè, lockdoor ngancèng labâng, smackdown lun-bulun, Pak. Iyâ, Pak, positif, nih. Positif nambah, Pak. Iyâ, war-kalowarna lagghu' nyamana Siti Koroni, man. Mon bâgiyân sè bong-sombong adâ' kercet. Pangoca' apa togu'na las kokon mon ta' mangkat ka Jakarta? Bâdâ tadâ'? Bânnya'. Capo' bâdâ panyakèt, molè kabbhi. Capo' panyakèt. Oh, ya Allah, mangkana, torè. Ternyata yang paling hebat hanya Allah. Yang paling kuat hanya Allah. Mangkana jhâ' bu-ngambuwâghi selain Allah. Èngghi? Bhuju' nèka anapa ma' alèm? Bhuju' nèka anapa ma' molja? Bhuju' nèka anapa ma' sampè' samangkèn dikenal? Sampè' abdhina ghi' buru mator. Ka Sohibus Silsilah, Kè Musawwir. Bhuju' Budbud kènto nyamana dhibi', Kèyaè. Bânnè, kowa. Bâh, pasèra asmana? Nèka ghun laqab, dhâbuna Kèyaè, Kè Ghuru, Kè Fahrul Rasul. Pas adhâbu, bâdâ sè adhâbu, nèka ghun wilayah. Nèka, na, mon lambâ'. Nyamana nèka nèng so' ta' maso' akal, lo. Kèng molja. È compo' nè Bhuju' Pandan, Bhuju' Prèghi, Bhuju' Kalèbun. Kan bâdâ rèng Fatihah nèng è compo' nèka pas cermet ngara. Fatihah èyatorraghi dâ' ka bhuju' saalam. Al-Fatihah. Yâ la cermet ghuru, aja, ta' apal. Yâ pola ghâruwa sè èangghuy kan bâdâ ibarat ghuru nèng è kètab. "Wa rajulun marra bi maqbaratin faqara'al Fatihah wa ahda thawabaha li ahliha. Fa huwa yuqassam aw yasilu li kulli wahidin minhum thawabuha li ahliha kamilan." Fa ajaba Ibnu Hajarin qad afta bidzalika jam'un bis-tsani fa huwa laiq bi sa'ati rahmatillahi ta'ala. Pola ghânèka sè èangghuy. Maca Fatihah lèbât nèng pèngghir kobhurân, maca Fatihah sakalèyan. Paèbâghi ka ahli kobhur. Jumlana ahli kobhur 2000. Fatihah nèng sakalèyan. Nèka napa èghi-bâghi pat saparapat èbâng? Napa pas dâpa' kabbhi 10.000, 10.000 èbâng? Ibnu Hajar Al-Haitami ajâwâb, "La, jârèya la bâdâ fatwa jârèya sakalompo' ulama bahwa jârèya dâpa' kabbhi, ta' èrang-korangè, ta' èghi-bâghi, bânnè pat saparapat." Arapa polana? Itu lebih pantas. Karena apa? Logikanya, rahmat Allah nèka bânnya'. Ta' kèra lowang. Ghânèka bâ Fatihah. Fatihah dâ' ka bhuju' saalam. Al-Fatihah. Ah, marè rèya. Kèng pakowa kobâsa mon pas Fatihah, pas lengkap aghâ' ghi' bhuru, ghuru. Fuh, kèng bilâ sè marè, yâ, Pak? Kèng, masyaallah, mon but-nyebbhut nga' kassa, insyaallah, nèng bhunga. Tèmbhâng ta' èsebbhut. Kan èsebbhut nèka bâdâ, anu, nèng dâlem atè, ro mon èsebbhut, ro, pas ngoca', "Nèka kanca ghulâ, lambâ'." Ghuru kan lagghuna, ghuru, èbahas mon, jhâ' tang kanca, ro. Gelo kabâlâ ka orèng, tang kanca, ro. Dhâddhi, mon èsebbhut jhâ' lebbi hebat, la, kan. Kèng sè nyebbhut malarat. Lah, bhuju' ka'dinto aponapa ma' ghâghâ, anapa ma' alèm, anapa ma' pas sampè' dhâddhi rèng molja, sampè' to-potona aghâ' dhâddhi panjhennengngan ka'dinto, anapa? Kaulâ pernah atanya ka Habib Ahmad Al-Mahdi. Kaulâ mator sanèka, "Habib, nèka mon nelpon nè jhâ' ta' bâjâ, kol 2, kol 3 ka kaulâ. Mon ta' ètarèma, san la ètarèma, bâ, ngoca', ma' bâdâ kèyaè tèdungan nèko." Apa orèng ta' èbâghi tèdung sakalè? Habib Ahmad Al-Mahdi ka'dinto abdhina mator, "Bib, wali-walinya Allah itu atau orang-orang sè paraddhu ka Allah ka'dissa', Bib, bâdâ tandhâna jhâ' paraddhu ka Allah." Bapa dhâbu, "Saya kok ndak tahu ya, Kiai." Rèng Bogor beliau. "Saya kok ndak tahu ya, Kiai. Cuma saya tahunya satu. Orèng nèka mon paraddhu ka Allah," dhâbuna beliau, "ta' pernah curhatan ka salaènna Allah." La pabhunga malolo lemmowan. Padahal lem atèna sossa. Mangkana nèka sè èkoca', belum tentu orang yang bahagia itu adalah orang yang betul-betul bahagia. Sebenarnya orang bahagia itu pintar menutupi rasa duka dalam hati. Lah, Habib nèka adhâbu sanèka, "Mon orèng jârèya la ta' patè curhat, la ta' patè segghut aserro, ghulâ yakin ghi' orèng sè paraddhu ka Allah." Anapa? Yâ sè ghellâ' ghuru ayat ghuru. "La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Dhâddhi tako' la ta' andi', sossa la ta' andi'. Anapa? Aromasa semma' ka Allah. Muraqabah, musyahadah dâ' ka ajunanèpon Allah. Aromasa semma' ka Allah, aromasa nyaksè'è Allah, dilindungi oleh Allah. Lah, untuk melatih ini, huh, malarat, malarat. Nèka mon abhâjâng pas khoso', adzikir pas sambung. Mon ghulâ ta' lem sambung sakalè, ta' konek. Makè la semma'a bân tower, kadhâng ta' mèlo sinyal. Èngghi. Bânnya' orèng nèka semma' ka tower, kèng ta' mèlo sinyal. Dhu jhâ' è seddhi'na masjid, pas ta' toman ka masjid, kan ta' mèlo sinyal. Padahal è seddhi'na tower. Lho, bânnya', lho. Orèng sè semma' ka kèyaè kèng ta' mèlo barokana kèyaè. Bânnya'. Anapa? Dhârâka. Yâ, mon polana jhât rèng alèm nè padâ bân Ka'bah. "Al-alimu kal Ka'bah, ya'tihal bu'ada wa yazhadu fihal quraba." Rèng alèm nè padâ bân Ka'bah. Sè u-jhâu dâteng entar atawaf, sè ma'-semma' dâ' apa? Awal juwal. Ghâlânon. È Sunan Ampel kan, wah. Sèra sè hadir? Jhâ' rèng Laskokon, berangkat. Bis mini tello'an, bis Akas tello'an. Sè ma'-semma', wal-juwal. Yâ, stan Gus Dur ghâruwa. Jhâ' Gus Dur ghi' ta' sèdhâ dâ' apa. San Gus Dur sèdhâ. Allah, ghi' soghi sekitar. Ma' ta' soghi jhâ' akemmè 2.000. La, pas aghâbây jeddhing kabbhi, Pak. Pas mokka' bârung, Pak. Lah, nèka para rabu. Dhâddhi, ternyata orèng sè pardu ka Allah ka'dinto bisa menyatukan orèng, pas bisa aghâbây, anapa ta' èngghi, mengembangkan ekonomi masyarakat. Nèka, nèka. Ècapo' bhuju', jhâ' pas ngeppaè. Alhamdulillah, para rabu. Aku lupa. Jhâ' ngasar malem. Persis dermolen. Puh, rammè, Pak. Coba bhuju'. Bah. Apa? Mon ghulâ bân sampèyan matè, tanto, tan. Aghâbâyâ bhuju' anyar, jhâ' jhâng kènè. Ètotop pendaftaran, la. Torè ghâbây, paghântheng kobhurrâ, mè' pas bâdâ rèng entar. Apa nga' nèka nèka, waduh, tung, ghâjâ' manossa, ghulâ jhâ' la ta' peddhâng ka sapa mowana. È budi, ghuru. Allah, nèka, Pak. Oh, ghâjâ' rèng wal-juwal. Mèlo kabbhi. Allah. Mon pas sampè' 10 arè. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rammè bandara. Umroh kabbhi rèng-orèng. Pas sampè' 10 malem, bhâi. Barokana bhuju'. Èto, rè. Sambi ghu'-ghângghu'. Napa lakona bhuju' nèka biyasa. Ghulâ ta' matè wet-ruwet. Ghulâ mondhut sèttong ibarah. Èghu' ka, nèng, bârâmpa, langghep la tello' bhâi jhâ' nya'-bânnya'. Sanèka. Ghulâ mon enga' ghânèka, pas bilâ sè dâpa' abâ' rè can ghulâ. Yâ, la dinah makè ta' dâpa' pola, mè' kèng abâ' panèka pas mèlo barokah rèng sè dâpa'. Lagi, sè nomer sèttong. Orèng sè dâpa', orèng-orèng sè paraddu, ajâgâ hubungan emosional, sih, ajâgâ hubungan atè dâ' ka Allah, dâ' ka Rasulullah, bân jhughân dâ' orèng-orèng sè paraddu ka Allah, nèka ta' pernah pegghâ'. Ta' pernah pegghâ'. Sampè' dâri sakèng èpakona ajâgâ dâ' katello' panèka, Sahibul Maulid, Habib Ali Al-Habsyi, bâdâ kètab kèng ghi' ta' ècèta' kènto. Abdhina èparèngè Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'bud, Probolinggo. Ka'ènto ca'èpon, mon abâ' nèka sadar aghâbây sambhungan terros, maka nèng tasyahhud ka'dissa' para rabu, sapa-sapa orèng ca'èpon beliau sè mator, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," saè adhebbhâna, asambhung atèna, nèka ghânjhârânna ta' gung-tanggung, padâ bân orèng sè lastarè hajji bân umroh. Hu. Ghulâ mèkkèr, "Bu, ayo, ma' dâ' iyâ, ma' cè' tèngghina," can ghulâ. Hajji bân umroh ta' gung-tanggung, kan hajjiân notop mangkèn. Notop èng corona, ètotop, yu. Kodhu protokol kesehatan. Umroh totop ghi'. Adâ' ghi' ta' mokka' ghi' ta' apa, biyasana la bâdâ kabhâr mangkèn. Mangkèn notop ghi'. Tèngghâl ghi', hajji umroh ngangghuy ghânèka bhâi. Bârâmpa kalè la? Èdina makè ta' èyolok pa' hajji. Èngghi, dhu napa kèya jhâ' rèng Nabbhi Muhammad mon èsholawat è sobung nèka? "Ya Rabbi, shalli ala Muhammad." È dimma bâdâ? "Ya Rabbi, shalli ala Hajji Muhammad." Adâ, adâ, adâ. Mangkana jhâ' wat-ghâwat, pabiyasa bhâi, biyasa. Kala' santai bhâi. Polè. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Bilâ asambhung atèna, maca ka'dinto, ca'èpon Habib Ali Al-Habsyi, padâ bân orèng sè lastarè acabis ka Kanjeng Nabbhi. Ko. Marè ka Madinah berarti. Kaulâ yakin nèka. Bâdâ carètana dhimèn, na'-kana' ngodâ asmana Taifur. Taifur ka'dinto seppona asmana Abi Yazidil Bustami, wali kutub ketiga. Wali kutub nè bâdâ tello', è jhâ' pon Ithafus Sadatil Muttaqin, bâdâ Qutbul Maqamat, bâdâ Qutbul Ahwal, bâdâ Qutbul Ulum. Qutbul Maqamat ka'dinto Syekh Abdul Qadiril Jailani. Qutbul Ahwal, Syekh Abi Yazidil Bustami. Qutbul Ulum, Abi Hamid Al-Ghazali. Ka'dinto para rabu, è bâktona ampon lastarè ihtilam amèmpè kalowar mani, mator ka ummina, "Alhamdulillah, Mi." "Apa, Na'?" "Abdhina lakè' mon mangkèn." "Apa tandhâna?" "Amèmpè kalowar mani malemma." Nèka sarong ghulâ. Dâremma dhâbuna ummina, "Ta' lakè', Cong, mon ghi' ta' amèmpè Kanjeng Nabi. Ta' lakè', Cong, mon ghi' ta' amèmpè Kanjeng Nabi." Mahanco sholawat sambi nangis, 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 pas amèmpè Kanjeng Nabi. Salastarèna amèmpè Kanjeng Nabi, pas adhâbu, "Mi, lakè', Mi, abdhina lastarè amèmpè Kanjeng Nabi." "Ta' lakè', Cong, mon ghun amèmpè, mon ta' tatemmo langsung." "Kadhi ponapa carana terro tapangghi'a langsung, Mi?" "Nalèkana bâ'na jârèya maca, 'Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh,' pasambhung seakan-akan bâdâ è ajunna Ghustè Kanjeng Nabi." Ternyata yang ghu-yongghu dhâbu panèka. Pas langsung alonca' marè ngolok salam. "Sakalangkong, Mi. Alhamdulillah, Mi. Abdhina lakè' ongghu, Mi." "Arapa, Na'?" "Èjâwâb salam abdhina bân Kanjeng Nabi ghi' bhuru." Allah. Mon ghulâ ta' toman, mon toma absap segghut. Padâ, yo, padâ. Tatemmo la ta' nèng nyabâ ta' èngghi. Absap, absap, san mella' pateppa' ka lakèn. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Orèng sè madhâbu kadhi ka'dinto ca'èpon, lastarè acabis, seakan-akan lastarè acabis ka auliya bân shalihin. Nèka sambhungan nèka mon terros dibangun, terros dibangun, wah, nocor ongghu. Tèra', sala tèra' para rabu, kèdhing ampongè orèng. Bânnya' orèng terro ngampongè tèra', bhender? Adhu, jhâ' rap-rap makè meller terro ngampongè tèra', jhâjhâlâng rowa. Ta' rèdhi rap-rap rowa. Kan meller lambâ' rowa. Akhirnya bermetamorfosis, pas kalowar lèmbâng, pas dhâddhi jhâjhâlâng. Apa sè èsarè? Tèra'. Sala dâpa' ka tèra', cothot, pas. Ghâgghâr tèdhâ' bân orèng matè, pas. Pas ngoca', "Dinah, sè pentèng ko' la marè atobhât, makè tèdhâ' bân orèng." Dhâddhi mon tèra' bânnya' ngampongnga. Bhuju' bhut-bhut tèra', arè bânnya' sè ngampong. Kèng sè sossa tako' pas petteng calèmotan, sapa sè ngampongnga? Yâ pas dhâddhi bât buru ghânèka. Mon lem-malem jâgâ, yang-sèyang ngèdhâ. Bât buru nèka nyamana. Kèng mon can inner beauty, mon can cahaya moka, insyaallah salamet kabbhi. Laèn pon, laèn potongan panjhennengngan. Insyaallah dhâddhi rèng sowarghâ. Amin. Insyaallah dhâddhi rèng sowarghâ. Yâ, tèghâl makè abâ' odi' nèng akhèr zaman. Kan rèng orèng odi' nèng akhèr zaman nèka can karè pa'-kèpa' nèko. Èngghi, sanèka ghulâ carèta'a. Bâdâ orèng lakè' acabis ka Kanjeng Nabi. Sè ètanya'aghi nèka bânnè urusan dhâghângan, ternyata urusan akhèrat. Pas mator sapanèka. Mon ghulâ ta' bângal, ten. "Matas sa'ah ya Rasulullah?" Bilâ kiyamat kènto, Kanjeng Nabi? Oh, arèya partanyaan orèng lambâ'. Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Ma a'dadta laha?" Napa parsadiyaanna sampèyan, parsiapna sampèyan narèma kiyamat? Pas ajâwâb, "Ma a'dadtu laha min katsiri shalatin, wala shaumin, wala shadaqatin, walakinni uhibbullaha wa rasulahu." Abdhina narèma'a kiyamat bânnè jhân mabânnya' solat-solat sunnat, bânnè jhân mabânnya' powasa-powasa sunnah, bânnè jhân mabânnya' sadaka-sadaka tatawwu'ah, tapè abdhina andi' modal sèttong, cinta ka Allah bân cinta dâ' ka Rasulullah. Faqal, pas ajâwâb Kanjeng Nabi, "Anta ma'a man ahbabta." Muttafaqun alaih, sampèyan bhâkal apolonga bân orèng-orèng sè sèrè sè èkacintai sampèyan ghu-lagghu. Al mar'u ma'a man ahabba. Pon, singkat cerita. Saya ulang, singkat cerita. Nèng è dâlem hadis ka'dinto para rabu, bâdâ dhâbu saka'dinto. Bâdâ dhâbu saka'dinto. "Yadhhabus shalihunal awwal fal awwal." Orèng sè ghus-bhâghus ka'dinto èpondhut ghântong sèttong. Lha, nga' mangkèn nèka bânnya' ulama sèdhâ, ta' ènggi? Dhâr ghi' lanjhâng omor. Sè bâdâ rè-karè dhâr lanjhâng omor. Ngètèk para rabu, 40 sobung, 45 sobung, 50 sobung. Kaulâ ri'-bâri'na capo' panyakèt, maso' rumah sakit, koma. Kèng alhamdulillah ta' sampè' titik. Molè koma polè malem Ahad. Para' èkèco' kaulâ pon. Para' tadâ' kaulâ pon. Kèng alhamdulillah, mon wasiat marè pon. Na'-ana' soro jhâ' tokaran, binè bi' kaulâ, "Èyatorè bâ'na makè lakè polè." Enten ongghuwân kaulâ ngoca', "Èyatorè bâ'na pamarè iddana." Kèng ko' kobhurrâ pasemma' bân abah, ko' terro apolong bân abah polana jârèya ahli Qur'an. Otangnga bâjâr. Sapa sè majâr? Mon la marè, ma' burung para rabu. Burung, burung. Burung, burung. Rè-karèna nèka napa? "Wa tabqa hufalah ka hufalatis sya'ir awit tamri la yubali ghibullahu balatan." Rè-karèna nèka jâèpon pas karè pa'-kèpa'an, karè bâ'-jubâ'ân. Persis sareng pa'-kèpa'an ghândhum bân korma yang tidak diperhatikan oleh Allah. Tapè ghâlânon, kaulâ bân panjhennengngan makè dhâddhi orèng kèpa', tapè mon ghi' abâ' ghi' negghu'i aghâmana Allah, nerrossaghi sunnana Rasulullah, ghi' lebur ittiba', insyaallah ka'dinto ghi' dhâddhi orèng sè ghus-bhâghus. Amin. Tenang, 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 tenang. Tenang, tenang. Abit ghi' kiyamat, yu. Abit ghi'. Ma' bisa ghi' Muslim. Bâ. "La taqumus sa'atu hatta la yuqal, Allah, Allah, Allah." Ta' kèra dhâddhi kiyamat sampè' nèng è bhumè adâ' rèng mator, "Allah, Allah, Allah." Mangkèn jhân bânnya' nèka. Terutama rèng tako' ka panyakèt, jhân bânnya' rèng awirid. Kan bilâ abit ghi'. Enten nèka ghi' mèlo, nèka sè nè'-kènè' ghi' mèlo. Mangkana mon bâdâ na'-kana' kènè' nèng kanto nèka ghulâ bhunga. Anapa? Berarti 20, 30 taon aghi' sè bhâkal dâteng, è Bhuju' Butbut nèka ghi' bhâkal bâdâ. Bâdâ napa? Bâdâ kagiatan kadhi malem arè mangkèn. Berarti bâdâ arepan kaulâ bân ajunan ghu'-lagghu' bhâkal èyaholè jhughân. Amin. Alhamdulillah, bâdâ arepan ghi'. Kèng sè sossa tako' pagghun rebbhu'ân sangkol. Wuh, lesso. Asadhâka ta' èsadhâkaè. Bâcaè ta' sangkol malolo sè èbahas. Ta' ènggi. Pagghun alasan. Bilâ nyèbu neppa'an? Ghi' ta' dâpa'. Sala dâpa'. Bilâ nyèbu neppa'an? Ghi' ta' ngennèng arèsan. Bilâ sè jârèya, Pak? Mangkana dhâbuna Habib Hasyim, makè sampèyan ta' ngennèng arèsan, mon ta' andi' pèssè sè nyèbu neppa'an, wah, ghedhâng patoron. Wah. La paghâbây ghudhu. Dhâng ghuring, bâgi ka na'-kana' sè ngajhi Qur'an, kan bhunga, angka' tanangnga. "Ya Allah, ghi' bhuru sè mabhunga na'-kana' ngajhi Qur'an, padâpa'aghi ghânjhârânna ka eppa'." Dâpa', dâpa'. Dâpa', dâpa'. Kèng dhâbuna Habib Hasyim Banyuwangi, "Kon mon ghun dhâng ghuring soro jhâ' atahlil." Kènè' ghâllu. Habib Hasyim la Banyuwangi bânnè can ghulâ. Jhâ' ghighir ka ghulâ, kèng Habib Hasyim la sèdhâ. Sapa sè duka ka rèng sèdhâ? Pon, paham, ghi? Dhâddhi, sambhungan nèka torè, terros sambhungaghin. Sambhung. Dâ' ka sambhung ruhani kita kepada Allah, ruhani kita kepada Rasulullah, ruhani kita kepada aulia. Fatihah nèng Fatihah. Kèng mon Allah jhâ' Fatihaè, jhâ' wat-magawat. Ghèrèng tahlil kabidhi kalabân pamaosan Fatihah. Fatihah pertama atorraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Can sè bâbâ, "Ghu, ma' cè' tèngghina Fatihah." Ma' tèngghi, Tad, Fatihah, Tad. Apa dâ' remma? Jhâ' biyasana Kanjeng Nabi. Sapa sè adhâbu Fatihah? Èngghi Allah, bâgi ka sè andi' ghâllu. Pas buru du'um ka sè laèn. Nèka nyamana justifikasi, pembenaran sesuatu yang salah. Jhâ' abhâjâng mayyit pas aruku' dâ' emma'a. Kan bâdâ ghuru nèng YouTube, ghuru. Perawat abhâjâng mayyit pas aruku' dâ' emma'. Ngara. Ngara mon ètanya'aghi, ma' aruku'. Apa arèya matè corona? Berrâ' rèya. Pon lambâ' kan sanèka. Ma' aruku', arèya rajâ dhusa. Mon mayyit biyasa ta' osa ruku'in. Duh, jhâ' soro mondhuk akabin. Yâ la, pas ta' tao apa sakalè. Mon Bhângkalan kaulâ yakin lem-malem. Alhamdulillah, mondhuk è man ka'dimman, dhâr barokah, yu. Kèng empèyan mon andi' ana' mondhuk, yu, jhâ' sa-sossa mon urusan kèrèman. Nemmo, nemmo. Innallaha takaffala li talibil ilmi birizqihi. Allah nangghung rejekkèna orèng nyarè èlmo. Nemmo. Nemmo. La sabâ' ka pondhuk. Nemmo. Mon ta' nemmo arowa. Nèka sakoca'an. Nemmo, nemmo. Nemmo pagghun. La pas mènta kèrèman. Nemmo pagghun. Makè pèssèna sapa osa otangè. Nemmo, nemmo. Mon ta' nemmo, kodhu nemmo. Apa polè ana'? Ana' nè mon ta' mènta kan nyeng-nyeng, kan tekka hajhât malolo. Ini na'-kana' kènè' nè, mellè pentol, Pak. Marèna ra. Pentol, ko. Marèna ra. Pentol, ko, Pak. Ijâ la nyeng-nyeng, tekka hajhât pagghun. Dhâddhi, empèyan mon ta' mènta ka ibu, nyeng-nyeng. Satèya, ko. Lagghu' satèya, ko. Saporana ghulâ bâk bâdâ ghâjâ'ân, mon ta' aghâjâ' ghulâ tèdung empèyan. Laèn potongan, pon. Pangèddhâ kabbhi ko' abân ta' abân sapa. Kan bâdâ rèng atanya ka ghulâ. "Kèyaè, dâ' remma sè terro dhâddhi tokang pidato?" Ghulâ ngoca', "Mon terro dhâddhi tokang pidato, sarat ghun duwâ'. Napa? Sèttong andi' èlmo, duwâ' bâdâ sè ngonjhâng." Mon dâ' sè ngonjhâng. Mon dâ' sè ngonjhâng apidato ka sapa? Dâ', è bâbâ wah lama' malolo. Ngèrèng para tarètan. Patako' ka Allah, è bâbâ lama'. Dâ' manossa sakalè. Pas orèng wah lèbât, ma' ta' patè bârâs sè nyonjhâng. Èngghi. Kodhu bâdâ sè ngonjhâng. Pon, marè, pon. Sè nomer duwâ', èdingngaghi. Èdingngaghi. Sè nomer duwâ', orèng paraddhu ka Allah nè, kèngaè, kèngaè, ghi' bhuru la hubungan la marè, pon. Kalabân cara napa? Èngghi mon sè ghi' bhuru hubungan mon ka Allah, solat, dzikir. Mènabi ka Rasulullah, pabânnya' maca sholawat. Èngghi. Maghi Bhângkalan rè, mon ta' barokana sholawat, abâlâ yondhu rè lèrè' bârin. Gara-gara sholawat Bhângkalan nè, è ka'emma bâdâ lèndhu yallè. Mon bânnè Bhângkalan. Maè bisa. Apa? Ta' ngèdhing kabhâr mèyan sataon sè tapongkor. Jhâ' bâdâ gempa berkekuatan 7 koma sekian skala Richter. Kaulâ tanya ka sè kennal Bhângkalan, bâdâ lèndhu ghi, sobung èko. Tapè sè yonjhân pas teppa' ka Jogja, ma' pas èrsèn. Sèrè sè ngèrsèn, Habsyian karowa ngara. Karowa sè ngèrsèn. Mangkana palebur maca sholawat, èngghi. Palebur maca sholawat. Bâh, sholawat nèko bisa ngobâ nasib, eh. Èkabâlâ. Mara, èdingngaghi. Kor jhâ' atanya riwayat sapa kok padâ ta' tao polana. Ila neng-neng. Mon ta' tarèma mara ongghâ. Sanèka. Faqala Al-Khadir alaihissalam. Nabi Khidir adhâbu, "Sa'altu katsiran minal auliya," kaulâ la marè atanya ka sebagian besar rèng wâlina Allah. Dhâddhi mon rèng wâlina Allah nèka tamoy Nabi Khidir. Mon kaulâ jhâ' rèng ghun wali murid. Ghi rèng jhâng-onjhâng nèko. "Hal hunaka amalun yukhrijul abda min diwani syaqawa ila diwani sa'adah?" Bâdâ'â kassa sèttong amal sè èkaandi' bân manossa sè bisa ngobâ sè asal manossa ka'dinto catatannya dhâddhi orèng calaka', pas èobâ dhâddhi orèng ontong. Bâdâ. "Falam yujibni ahadun." Sèttong orèng wali adâ' sè bângalla jâwâb ka kaulâ, kowa. "Hatta sa'altu Rasulallah," sampè' kaulâ mator ka Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pas ajâwâb, faqala, "Na'am." Bâdâ, Nabi Khidir. Ponapa? "Yukhrijul abda min diwani syaqawah ila diwani sa'adah idza kana yuksiru sholata wassalama alayya." Allah. Jhâ' atanya riwayat, kok. Nèka Nabi Khidir sè adhâbu, adâ' rawahu Abu Daud. Èngghi bâdâ, ponapa Nabi? Manossa bhâkal èpakalowar dhâri catatan calaka', èpadhâddhi orèng ontong bilâ orèng ghânèka lebur mabânnya' maca shalawat ka kaulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha kok ganggu maca shalawat, yu, nyaman. Makè parappa'na nyongngo' anu ro, yu, suara hati istri. Malè la ta' tamburuwân malolo biyasana, Bu, Ibu. Buh, tamburuwân malolo. Gara-gara sinetron. Kèng tèghâl, Pak, jhâ' ghiri-ghiri. Rèng binè' lakar sanèka. Rèng binè' nèka satu akar kata dengan kaca. Mar'atun, wanita, mir'atun, kaca. Kenapa? Karena hati wanita persis kaca. Bagaimana kaca? Jika terbelah, jika sekali terbelah, pecah, sulit untuk digabung kembali. Mangkana rèng lakè' kodhu ngastètè. Mon andi' polè, HP-na ghuru jhâ' nyamaè rèng binè'. Ibu no, ibu. Bânnè èbâlâi, abâk-rembâk. La nyamaè Durahim. Dhi-budhi entar ka jeddhing, pas Durahim nelpon. Pas narèma binèna. San la èangka' pas sowarana Durahim pas binè'. Pas ngoca', "Ma' bâdâ Durahim binè'." La ceremmet pas entar ka dâpor. Ghulâ ètolèsè bujâ. Bujâ ètolèsè ghulâ. Lakèna Durahim kalowar. Ghâbâyyaghi kopi kolè. Ghâbây dhibi'. È dimma ghulâna? La bâdâ tolèsanna. Yâ, pas èberri' bujâ jâ. Ngadâ' paè, Pa'. Pas ngoca', "Korang ajhâr kakè jâ. Jhâ' bujâ ètolèsè ghulâ." Ètèkal jâ rèng ghulâ èajhâri empèyan. Ma' dâ' iyâ. Napa empèyan ètemmo? Adâ' remma, dhu jhâ' empèyan andi' bur-lèburân nyamaè Durahim. Adhu, ajhâr salbut HP dâggi'. Ècongngo' dâ' mon. Rèng binè' lakar sènè'. Tèghâl, yo, tèghâl, yo. Nang, nang, sabbhâr, sabbhâr. Dârâjâ ghânjhârânna, yo. Iyâ, iyâ, dâ' iyâ, amin. Heeh. Dina makè lèbât ngalkal, amin. Lè, anggep nèka sponsor, yo. Wah, pon, marè, pon. Sè nomer dua, orèng paraddhu ka Allah nèka napa? Mempersiapkan keturunannya dhâddhi orèng paraddhu ka Allah. Ta' ètorot, bânnè bâ' ghun aghâbây tok. San la dhâddhi patoro' ka embana. Abâ, makè sapa tao? Kan bânnya' emba èpatoro' è kompoy, bâdâ tadâ'? Allah, ma' cora' kèng peggel ka engko'. Ko' ta' noro' matoro'. Adhu, èpasakolè ko'. Emban wah ngaterraghi kompoy ka sakola'an. Wah noro' ngapallaghi du'a. Alhamdulillah, noro' ngapallaghi du'a sebelum makan. Allah, san la molè, wah ghighir ka kompoyya, jhâ' pas anga-anga baca du'a. Èbaca du'ana, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Alhamdulillah, pas ngompa' kompoyya. Adhu, embana pas ngompa' ta' maca. Pas ètegghur bân kompoyya, "Ma' ta' maca mon bân ba, ma' ghun engko' sè soro maca." Pas ngoca' emban, "Aro du'ana kana PAUD. Engko' la towa." Dhi-budhina kompoyya pas dânga ka attas, "Ya Allah, bilâ sè towa lè ta' osa maca du'a." Ollè 5 taon dâteng dâri Malaysia. La karè kabhuru sè ngonè'na. La èkonè'è, adhu, la ngemban ana' polè. Pas ngoca' embun, "Patoro' polè rè pagghun rè." Apa ta' rèng èpatoro' polè. San la èpatoro' polè, pas ngoca' embun, "Terros dâ' iyâ, yâ, Cong, yâ. Aterna' malolo dâ' iyâ." San la dhâddhi terraghi kalas kokon dâ' iyâ. Bâdâ? Alhamdulillah. Kèng mon can sè èemban nè'-kènè', sè ngemban ma' towa. Berarti kompoy iyâ pagghun. Ghi kompoy kènè', yu. Alhamdulillah. Warè kompoy kabbhi nè. Masya Allah. Dina pasabbhâr, yu, pasabbhâr. Kan jelas.